Balaban bir deñiz bar eken. O deñiz pek balaban eken ve onıñ tübünde, terenliginde çeşit türlü şeyler yaşay eken. Çeşit türlü yosunlar bar eken, çeşit türlü balıqlar bar eken. Biz birinciden balalarnı interaktiv ustalar vastasınen masalğa azırlaymız. Soñra ise iç bir gadjetni ya da videolarnı qullanmayıp, olarğa masalnı diñletemiz ve neticede olarnıñ hayalını inkişaf etmege yardım etemiz. Müim tarafı şunda ki, bu hayal dünyası qırımtatar tilinde inkişaf ete. Ve biz inanamız ki, bu masal saatına kelip qoşulğan ve ana tilimizde tüşüngen balalar kelecekte öz meraqlı leyhalarnı, meraqlı masallarnı yazarlar. Bu masalnıñ esas manası, birlikte quvet. Ve balalar bunı balalıqtan añlasalar, küç birlikte olğanını ve birleşsek, bizim küçümiz iç bir vaqıt azalmaz ve biz birleşip küçlü olacağımıznı ögrete bu masal. Men pek begenem nasıl maña bu masallarnı añlatalar. Men er vaqıt kelem masal saatına. Soñ biz balaban belkim olurmız ve özümiz da yazacamız masallarnı ve şiirlerni. Aytıla masallarda pek çoq doğru şeyler. Balalar eñ qaçan masalnı diñleyler, olar yañı şeylerni ögreneler. Doğru yolunı köstereler, birlik, quvet olğanını aytalar.